«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Получить. Яһатыу. Получить вакцину. Ҡаҙама яһатыу. Получить вакцину. Ҡаҙама яһатыу. В Башкирии вакцину от коронавируса получили более миллиона человек. Башҡортостанда миллиондан ашыу кеше тажлы киҙеүгә ҡаршы ҡаҙама яһатҡан. В Башкирии вакцину от коронавируса получили более миллиона человек. Башҡортостанда миллиондан ашыу кеше тажлы киҙеүгә ҡаршы ҡаҙама яһатҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».